Вім, ікто задалать ндеш кечем. Ты же миндеш ты шамлиндешем ши икеч, ты же миндеш и докандаш линдешем ши и марты. Разина история, что ж ты да эн шучко, эн нелайк, меняр ты же салтак эн вирждена, кашам кодыша и влак, афган сар. Ты да сеешь ты челаж ик миллион утла руш салтак вужем паштен. Марьялгач ты да сарашка кум ты же мутла самарак рвеза каен. Тушечен кут линдеши мёнгу пёртала ногал, кокотша увердач пусна ёман. Ты да сар шука ешен илышеш ты же нела, келга кашам коден. Шука еш ачам, пилашам, эргам, юлташам, родотукум йомдарен. Нимо дене ти такан йенг та мландеш ке вужым паштен. Тачысе кечен та пагатым шарнен, афган сарышты кучедалши салтак-влаклан пилаклалши чапки влакам Минскышта, Ульяновскышта, Сыктывкарышта, Пензышта да мула вереат ужаш леш. Мемнан денат та шучка сарым шарнен, афган сарышты лиши влаклан пилаклалши чапки ула. Тидын деч посна военна комиссариатышта шарнымаш тоштер пашамышта. Тыгай же мемнан улашта икте гына. Мы шкежат афган сарышты лийнам. Сатлан мо тиде тыгай, палем. Эркын тиде сар нерген ушештарыше арер-влакым погаш тӱҥалынам. Чылаже коло вич ий утла чумыренам. Вара экспонат-влакым республикысе военкоматлан пӧлекленам. Тиддеч вара мый тыште экскурсийым эртарем. Призывник, тунемше-влак дене военно-патриотический воспитанийым наҥгаен шогем. Вет нуно шке вершӧрыштым, ача-аваштым пагалышаш улыт. Тоштер афган сарышты, Чечняшты шке вуйыштым пыштыше самырык-влаклан пӧлеклалтын. Экспонат-влак Владимир Семплевскийын мӧҥгыштыжӧ лийыныт, икмыняржым йолташе-влак дечын поген. Ончер кок ий пашам ышта гынат, ты тоштер гоч чыла призывник-влак эртат. Нунылан ты сар тудын эртыме пагыт нерген каласкалат. Призывник-влак тиде тоштерыште лиймеке, чылт вес чон кумыл дене армийыш каят. Нунын армий нерген чылт вес шонымаш шочеш. Айкана тыгай случай лийын. Призывник-влаклан кутырымашым эртарымеке, нуным Омск олаш наҥгаеныт. Жап эртымеке, мый шкеже отпуск жапыште ты олаш каенам. Вокзалышты шогымем годым мый декем кок сержант толын шогальыч. Тунам нуно мыйым пален налыныт да каласкалыме нергенем шарналтеныт. Тыланда кӧрамет тышке контракт дене кодынна, манын каласышт. Тыгай шомак деч вара чонышто куан кумыл шочо. Тиде тыглай тоштер гына огыл, а шарнымашым наҥгайыше тоштер. Чылаже шыде наре экспонат. Кажныже афган сарыште лийше айдеме нерген каласкала. Вет ме тиде сар нерген палышаш, да кушкын толшо тукымнам тудын нерген палдарышаш улна. А ты тоштер армий радамыш шогалже самырык рвезе-влакым, тунемше-шамычым шке элнам, калыкнам аралаш кумылаҥда.